Noj haus lauj. Nag hmo nyuam qhuav haus haus hnub no rov qab pib nkaum thiab. Noj thiab. Cas iab sub. Yam leem hoob. Tsis tau tuaj, lawv tsis tau tuaj. Hauv nej xav kuj tsis tau tuaj na, giao thông na. Tab tsis tuaj nyob tsis tiab hauv. Lawv tias tas lub hli no, lub hli no ua hauj lwm no mus lawm, hauv xav ua no, nrog nraim công an xav ua lawm xwb no. No lauj. Pom koj tsis laib kua txob mas. Neb puas noj kua txob? Los hab npaj lawm yog koj txhob. Npaj nyiam xwb ntag. Kav nyam noj thoob plaws tsum koj na. Haus rau tau kav nyam lawm. Haus lauj. Tsis li na ni. Tsis tas hais kua qaub li. Tos siab ntev mam tseem los txog. Xuas tes xwb. No mas yog ntses nyoos. Ua ntses ntsw ntsis kua txob thiab tso. Eev zaum no kuj yeej yog tau ntau lawm thiab ntag, ntses no tab mas yog peb coob zog lawm xwb, kuj tau ntau thiab tiag. Tab tes cov txiv dab laug coj pem los tseem tshuav cov nram no thiab los tas rau na ua. Coj pem los tseem tshuav ib co nram no thiab. Yog li ntawd mas teev tau ntag lauj. Toom kais ib lauj kaub ko, npoov no. Ua tsaug ntau na. Neb puas lo diav na? Muaj tsab kuv so. Ub, coob tiag. No tag peb mam mus ntes dua. Pab me noj puag tod. Koj rau kuv thib kom raug zog, rau kua dej rau plaub ntau.